Hoi nō reira te iwi, kia tahure ake tātou ki te pūtea ki te reo Māori ināianei. Kei roto i te tahua o tēnei tau te 28 miriona tāra hei āwhina i a tātou ki te whakarauora i tō tātou reo rangatira. E haere ana tēnei pūtea mō te reo ki te ahurea me te tuakiri anō rā hoki. Kia waihape atu anō tātou ki te Whare Pāremata ki tā tātou kaikawe kōrero, ki a Pohaturoa Waenga. Pohaturoa, tēnā, homai ngā whakamārama. Ā, tēnā koe e Scotty. Ā, tērā 28 miriona tāra, ehara i te mea e aro pū nei ki te reo Māori anake. Engari kē ia, he pūtea e tautoko ana i te tuakiritanga, i te ahureatanga anō hoki o te Māori. Inā ko ake nei i kōrero tahi māua ko tētahi pāpā kei Porirua, hei tāna me aro kē te kāwanatanga ki ngā kaupapa whakarauora reo kei ngā hapori. He kai mā te hinengaro, engari ko te kai a te rangatira kē e whakaaro nuitia ana. I Māori ai ahau i te reo Māori. Ki te kī atu au he Māori hau, ahau, taku whakaaro noa iho tēnei, kia kī atu au he Māori ahau, me mōhio au ki te reo Māori. He mea nui mā tēnei pāpā me tana tama te whakarite i te kai mō te rā. Hei tā Justin rāua ko tana tama a Tauwhiro, he mana nui anō tō te reo Māori. Ko te hirahiratanga ki ahau nā te mea ka taea ngā tangata katoa ki te kōrero i te reo, ā, me ka taea te tupu iho i te reo Māori ki ngā mokopuna, ki a mātou anō hoki. Ahakoa ngā pūtea hou kua whakatahangia mō te reo Māori i tēnei tahua, he hiahia nō Justin kia whāngaihia he pūtea ki ngā kaupapa whakarauora reo kei ngā hapori. Tōku ake marae, tā mātou wānanga reo ake, kia whāngaihia te puninga ki te reo. He pūtea hou e eke ai te kōrero, mā te huruhuru e rere ai tēnei manu. Pohaturoa Waenga, Te Karere.